цалдӕр къаннӕг амалиуӕггӕнӕгимӕ фембӕлдӕй ис рахӕссӕн ахӕм сӕйраг хъуыды, ӕмӕ хӕххон хъӕуты цы куыстхъом адӕм баззад цӕргӕйӕ, уыдон царды ӕмӕ куысты уавӕртӕ кӕй хъӕуы фӕхуыздӕр кӕнын, цӕмӕй сын уа куысты фадӕттӕ, ифтонг уой техникӕйӕ, арӕзтадон материалтӕй, цӕмӕй сын уа фадат льготон кредит реалон ӕххӕстгӕнӕн уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ райсынӕн. Фосдард домы профессионалон, системон комплексон хъусдард, фидар холладжы базӕ, ифтонгдзинад ӕфснайӕн техникӕ. Къуайсайаг амалиуӕггӕнӕг Гӕджиты Тенгиз йӕ ныхас райдыдта хӕххон фосдарды ӕмӕ цӕвиттонӕн ӕрхаста ахӕм фосы мыггаг, кӕцы йӕхи хорз хаты хӕххон хизӕндӕтты. Системон комплексон хъусдардыл ӕмӕ фосдарды райрӕзтыл дзурӕн нӕй ӕнӕ техникон ӕмӕ материалон ӕххуысӕй. Афтӕмӕй бынтондӕр ницы куыст цыд ӕмбӕлон холлаг цӕттӕ кӕныны базӕйы саразыныл ацӕугӕ азты дӕргъвӕтин рӕстӕджы. Хӕххон дӕрддзӕф хъӕутӕ бынтон ӕвадатӕй фӕсфӕд аззадысты ӕнӕ холлаг ӕфснайӕн техникӕ, ӕнӕ хицауады ӕххуысӕй фосдард ӕрцыд бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Иунӕг фермерон хӕдзарадтӕн сӕ бон нӕ бауыдзӕн фосдард сӕндидзын кӕнын, хъӕууон цӕрӕг адӕмӕн сӕ царды ӕмӕ куысты уавӕртӕ куы нӕ фӕхуыздӕр уой, уӕд. Ирмӕнӕ мохмӕ куд Йолписки зуно, хофта Моис Италияе, Австрияе, Швейцарияе, ну бирӕ рӕтты зынуса, хӕдӕг Китайы дӕр алырон дӕр ис. Мӕушы регионӕй шехт куы исой, уӕд ин Италия шехт охсӕнчмӕ тъисси доллар у йӕ кило. Мӕ мохмӕ тъисси рубле дӕр бирӕ кӕсодӕммӕ, просто не мбарынч. Охӕн бынаты фус куы фӕхизой, йӕ дарын дӕр зын у. Мохӕн бынатӕ куы дорой, уӕд йӕ сыхтӕн дӕр хъуындӕр аргъ у. Мӕнӕ ахӕм гуманитарный уыди организаци Хилдзверк. Мӕ уым тынг специалист уыди, мӕ нӕ кӕрдӕг куы федта, ди офтӕ фантастикон, то есть тынг тынг зӕбӕхтон. Именно мӕнӕ хосы регион кӕсуӕви Олписки зоны, фӕлӕ мӕ кохизоя дуже уым офтӕ. Нӕ кӕрдӕгӕн цы уӕлдай нысаниуӕг ис? Разнотраве, джисен стемохмӕ фос рынчын цъусдӕр кӕнынч. Кӕрдӕгӕй сӕхи кӕнынц, дзӕбӕх кӕнынц. Зуаджы хъӕусынистӕй ом сӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнысты. Дом раздӕр автособа нӕ кодтой, дохтурӕй нӕ пайда кодтой, фӕлӕ абоны бон у обязательный дохтур. Цӕмӕй даже вибраковка кӕна, Эмбохмӕ фус уже мӕнӕ сӕгътӕ куд стофтар талитӕр кӕнӕ. Невыгодный офтӕмӕй. Орширский мохмӕ уджени хорз. То есть стырдӕр нӕу, Офта средний куччатӕ сты молочный, то есть молочный направление нам это хорз у. Для любого фермера очень важно, чтобы коровы были продуктивными. Одним из лидеров среди молочных коров является айрширская порода. Ее родина – графство Айр в Шотландии с высокой влажностью и холодным климатом. Внешние условия сделали породу выносливой и крепкой, легко адаптирующейся к любым условиям. Повлияло это и на вкус молока. Чтобы заработать всеобщее признание, порода прошла длительный путь. Выведенная в XVIII веке, породой она стала в 1862 году. Так как айрширы быстро проходят акклиматизацию, популярны они в Европе и Северной Америке. Экваториальный климат коровы переносят хуже и там разводятся редко. По численности поголовья айрширов на первом месте Финляндия, откуда их завезли в Карелию и в другие регионы, где сегодня второе по численности поголовье после Финляндии. Средний рост особи 125 сантиметров. Вес телок до 480 килограммов, быков до 800. Как все молочные породы, айрширы имеют пропорциональное телосложение. Найти айрширов в стаде просто, благодаря короткой шерсти с пестрым окрасом, краснобурые пятна на белом фоне. Вес новорожденных телят до 30 килограммов, роды проходят без осложнений. За год вес телят увеличивается в 10 раз. Масса годовалого теленка 300 килограммов. Телочки айрширов быстро созревают. Первое потомство приносят в 2 года. Специалисты высоко ценят красивое вымя с тонкой кожей. Корова породы ежегодно дает 7 тысяч килограммов высококачественного молока с содержанием белка до 3,5% и жирностью до 4,3%. Высокие надои корова демонстрирует и в возрасте 15-17 лет. На основе такого молока создается детское питание. Мясная ценность породы 50% убойного выхода. Производители айрширов часто применяют для скрещивания, чтобы повысить молочную продуктивность, жирность и полезные свойства молока. Мӕ уӕззау нӕ, уӕззау кой уӕд мохмӕ шавын нӕ фӕроз, йӕ сӕфтӕджытӕ фехӕлынч. Мохсӕн сафхотсохтом кӕмӕ кӕстӕр хъуджджытӕн. Уымӕн ма сӕ сӕфтӕджытӕ фехӕлдысты. Фӕлӕ уыдон сты дӕр бесполезно, эт куы нӕ кусо, система куы нӕ кусо, уӕд сты нӕ пойдой. Хо, хъуамӕ джотахджын ветврач, искусственно сӕ хъуамӕ ссӕуын кӕной, ма сӕмӕ иофоны ныззойой, ма сӕ сӕмӕй сӕрды рӕстӕджы душой. Хо, вибраковкаджы хъуамӕ кӕной. Холлаг нӕм тынг бирӕ. Рмӕстджы хъӕуы условиятӕ херын сӕвӕгӕй никол кӕрдынч. Ошо направление допустим куйсен чат куодаман косилкота болхани. Нини косилкота. Сахиорге хотя бы, сахиорге. То есть лосса иско нол кама нохо ушфодот найша май мана ед болхано косилко. Ед най мана китайский корей, ну корейский уже фидору, корея уже хурзо же фала. Китайский та наборот на на кардаума еду гурни харда кардаг еду якос земводот нама жабах косилкот такона неспломеджини. Гӕджиты Тенгиз нын радзырдта йӕ къаннӕг амалиуӕгады тыххӕй, йӕ проблемон фарстатыл, йӕ технологийы сусӕгдзинӕдтыл. Куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй Тенгизӕн ныр цалдӕр азы йӕ бон нӕ цӕуы, цӕмӕй йӕ къаннӕг амалиуӕгад закъонмӕ гӕсгӕ фидаргонд ӕрцӕуа. Уӕлдай хъусдард ӕмӕ ӕххуыс хъӕуы. Аздахын нӕ хӕхбӕсты ма цы ӕвзыгъд ӕрмдӕсны адӕм архайынц алы хӕдзарадон фадыгы, уыдонмӕ. Виски мӕнӕ Шотландияйӕ куыд орозын чофтӕ орозын. Пойсо золотое, офтол хуыйны нӕма. Мӕ афтӕ дӕ бон нӕу, афтӕ цыбыртӕй нын зӕгъай, йӕ технологийы тыххӕй иу цалдӕр ныхасы вот. Йӕ технология, значит, Ерен мӕнӕ орохъимӕ нисиу. Ну, иу зинадын куы нӕй дыууӕ дӕр нуӕстысты, фӕлӕ виски уын дӕр дӕр. Мӕ сӕ нӕ хъӕуы хӕццӕ кӕнын. Виски орысчау сыгъдӕг этой зодай. Мӕ фысгӕ нӕ кӕнын виски. Мӕхӕдӕг орозын, мӕнӕ дӕлӕм низод орозын. Уый дӕр мӕхӕдӕг орозын. Местный мӕнӕу, ӕрмӕстдӕр местный мӕнӕу. Местный мӕнӕу хуыздӕр нӕ вӕййы, фӕлӕ экологически у сыгъдӕр. Гербицидтӕ куы ныккӕной, уӕд ӕй бактериа зивӕгӕй хӕры. Мӕнӕ цементи вообще дӕр нӕ хӕры. Нӕ доныгъӕдӕн дӕр, дам, ис нысаниуӕг. Доныгъӕдӕн дӕр ис, уый, конечно, ис твердый породотай хъуымӕсау, известковин нӕ бӕззы донӕн. Ма мӕнӕ даже мӕнӕ стыр дон кӕсуй дӕр известковый порода шаве. На известковый, на твердый порода шаве. Везури дон дӕр, ну, нозынӕн цъус нӕу хорз, уый одно, иотджынӕй. Фӕлӕ вискиан тау тынг дзӕбӕх. Настан. Хо фӕлмӕн вӕййын бойда. Именно сыхъӕуы хауиу. Мӕ узырдтой офта нӕхи орох хуыздӕр у, нӕхи орох хуыздӕр у мӕ. Хойраджы арахъ. Хо, мӕджы лаборатория мохостун. Мӕ мын фӕхудтӕстив чи биржыртай. 80 раз там превосходит сивучее масло. Ма сте хаврдыге исходит кодтум ма. Сыгъдӕггонд нӕ цӕуы. На шавет, на къанеди, колунота варен шрихтификационный колуно хойнен ма одала чребой дарже санчиороза ви аумай кусет, то есть думан я гахаттета да шатта кудто ма кусетенг жабах. То есть в смысле качестве, но ма офта. Ма цы колунота кӕцӕй ласынц? Ваше колунота Белоруссия дар орозен чернез Москва заказ куттун. Москва хуыздӕр у. Мӕ уыдон дӕр, скорее всего, Белоруссия ӕрбаластой, фӕлӕ Зынаргъ нӕу ахӕм колуна? Вот, зынаргъ у. Шамай полноценный сороза где-то 6 миллионов. Ма дын кӕм ис ахӕм фӕрӕзтӕ? Ну, кӕйӕнгты мын и фӕрӕзтӕ, уӕнгты фӕрӕз кӕнын. Дӕхи фӕрӕзтӕй? О, мӕхи фӕрӕзтӕй олшыдӕр. Ник, нишы. Мӕ нишы дӕр сӕ куырдтон. Сӕ, о, потчоходай мӕ хъӕуы хауи, мӕ гӕххӕттыты миссорозмӕ налог фидун куыд ӕмбӕлы хофта. Ошобект, ну, куыд кусы уизуны, сен шитоштен дӕр та цы хӕлдтун, мӕнӕ илдӕр хӕлдтун. Цы хӕлдтун ӕй? Хо. Мӕ куыд уизун, шитоштоджын ӕмӕ испитоне ташыди софта, соростуни Мӕнӕ местнеттӕ чи уыдысты, джиджджи офторосты джиджджи уфта уыд, мӕ заблуждот кодтой тынг. Шолмӕ Ола Жаджыхъӕумӕ иу дзӕбӕх специалист Шотландияйы уыдис, мӕ уыимӕ дӕр базонгӕ дӕн. Мовта тынг порядочный лӕппу разынди мӕм, нолшы дӕр, бочомыдтошы дӕр иттӕг зыдтой. Ног технологимӕ гӕсгӕ? О, ног технологиямӕ гӕсгӕ йыл фӕхӕст дӕн. Мӕ шофыр шовун зонгӕ дзӕбӕх кӕны, фӕлӕ йын в дальнейшем куыд уыджын нӕ зоны. Хой мӕнӕ бынаг у молочный танк, фӕлӕ мӕнӕ уӕллӕлшыдӕриддӕг мешалкъотеттӕ уыдон мӕхи орыстысты. Мӕ иуылдӕр, ом шыдӕриддӕг иуылдӕр у мӕхи орыст. О, рӕхсын офтӕ. Иунӕгӕй сӕ сӕвӕрдтон уыдон иуылдӕр. Ӕз нымайын офтӕ, хе мӕнӕ мӕнӕу чи тауы, хӕудын бофыдӕн кӕнчна, мӕ стешы фӕкӕной ӕви нӕ зонынч. Ма удхойраг фӕвӕййынц, сценчай, то есть надо хъӕуы, то есть, ну, сцен, то тӕригъӕд цы фӕкӕн, нофта, то есть бокуысто мӕ шы фӕкӕн ӕви нӕ зонын. Механизатортӕ кусӕг одӕм, порядочный одӕм, то есть механизатортӕ мӕ иннӕ дӕр не порядочный нӕ, фӕлӕ именно кӕй столки вот кодтон, сӕ сеннӕ лӕг дӕр. Хаушы мӕнӕ мӕнӕу куыстытӕ чи кӕны хаудӕттӕ, молодойтӕ дӕр ис. Мӕ нымойын офтӕ карзын дӕр нӕхи мӕнӕуӕй куы кӕникком. Стемо ерын мӕнӕ ом спиртзавод нӕй. Всеми правдами и неправдами ордамет хатча кӕны суррогатный арахъхъ, можно сказать. Ма шаман нӕ ёфтагӕнӕ ма хом ишолдар цихы сороз ма хордам куыд шаве. Хофта хордыге фола шао ма гытчыл экономикома дӕр исты шао. Мӕнӕу нӕм ис, лӕппутӕ нӕм ис, ахӕр лӕппутӕ, кӕд сорозы виско ворнёта. Это сывӕрой. Мини-спиртзаводол сывӕрат, сте потом дальше. Масына условия так сорозы, уӕд мауал то есть по качеству куы нӕ совпадот, мӕнӕн дӕр уӕд мын сразу сӕхгӕнӕд. Мӕ зӕбӕх настой кӕнӕм нодамӕн. Цымыдисон у Тенгизы хъуыды, хъӕдырмӕджы куысты ӕнусон дӕсниады культурон традицитӕ кӕй хъӕуы сӕндидзын кӕнын Къуыдаргомы. Ирон хӕххон хъӕуты кӕддӕриддӕр уыд алы комбӕсты дӕр бынӕттон хъӕдырмӕджы куысты ӕрмдӕснытӕ. Херен хой мохан къумо мӕнӕ хошригин куд культурное наследие къадӕрмӕгӕн уымӕн мӕ мола фӕсрох уыдисетта бригада. Кӕсы мӕн омшыдӕриддӕр хъӕды хӕзӕрттӕй хӕвдун орыстысты. Молодой сахар лӕппутӕ ис нӕ мӕнӕ иу сауджын ет сорысто хӕжор хырхай, ӕрмӕст хырхай хӕжор сорысто. Маса боожмӕ зовлекотсос кӕнуй мӕ сорозуй, вала етта сорозуй. Именно национальный стиль сорозам, вот Национальный дӕр, ват сруб дӕр, ват нама ола кедикум сарды къухботыссан на вайен бойдое. Хо, мӕ етта сороз, дочота же чисто же местный қада жетта сороз. Хо, котечта же сороз, то есть молодой-та нуса бун, то есть сороз же. Мадам диссаг нӕ кӕсы, мӕнӕ ам газораспределительный станци, ӕмӕ Къуайсайы комы газ нӕй. Уый дӕм диссаг нӕ кӕсы, Тенгиз? Ерен ӕз уымӕн гытчыллӕг дӕр сӕмӕй гозыр баосут. Фӕлӕ хисоот къума уылохъуыд, мӕ главный шиуизунс. Гоз дӕр нӕм нӕй, мӕнӕ хъӕдмӕ дӕр нӕ озынч. Мӕнӕ ирын коз, Иброгим искӕмӕ фӕйнӕг ис. Никӕмӕй, фӕйнӕг никӕмӕй. Мӕ жургӕ куыд кӕнчизынц, чи уӕ нӕ озы лосут. Уӕлӕ уым хырхис нӕма тазы кӕны лӕугӕ. Тынг порядочный лӕппу Гаджитӕй. Хырх сывӕрдтон, мӕ фӕлӕ фодгӕ нӕ кӕны. Мӕм хъӕдырмӕг нӕй. Жургӕ куыд кӕн чи зоны, сложӕм, фӕлӕ ожын куыд хуыйны уый зоны, сроздӕр уыди софтӕ. Хъӕдырмӕг мӕ хъӕуы 10 кубометр, 15 ссӕдз, Майрынофта 12 кубометр дон Бориси одаймогӕн. Уышы стовкота чи сывӕрдта, уышы специалист чи уыди, мӕн чи зоны, чи зоны, скъӕторозы, ферморозы мӕ мӕ 100 кубометр хъӕуы. Уӕд ӕй хъумӕ рофыссын. Мӕ хъумӕ рофыссын едмӕ, хъӕдгӕс мын хъумӕ билет рофыссо, с номер мын сӕ кӕнон, мӕ ссӕуын, мӕ сӕ рофодун. Сӕ хъумын морсӕттӕ кӕнун, уофта виборочно, то есть кӕнуд саудун хъуссӕттӕ кӕнуй, кӕнуд мӕхӕдӕг. Куыд ӕй алосуйзуни, сорозуйджи, мӕнӕ шыдариддаг туедай тарсай орусты кӕне, мороженый пъолочкотӕ, уидгутӕ, мӕнӕ джижолик кӕнӕнтӕ, паркет, шыдариддаг хофтӕмӕ йӕ хъулосуй. Еделез дӕр розынадӕн мӕнӕ рофосто курглёкъӕмӕ ирон мотор тоулез дӕр розынадӕн. Хо. Фӕлӕ ууыл дӕр розынадӕн мӕнӕ херен кӕмӕндӕр йӕ кърисо никколдис, мӕ сӕмӕй роиво уиннӕй. Мӕ мохӕн нӕ ситуаци обунофтау. Къуайса рагӕй-рӕгмӕ дӕр зындгонд у йӕ хъӕзныг алгъуызон ӕрдзон арӕзтадон ресурстӕй. Ӕппӕт уыдӕтты тыххӕй уыд нӕ фембӕлды цымыдисон ныхас Гӕджиты Тенгизимӕ. Цыдӕр ныфсытӕгтӕ ӕвзарын кӕнынц зӕрдӕйы Къуайсаимӕ Къуыдаргомы цӕрӕг адӕмимӕ иу зымӕгон боны цалдӕр фембӕлды. Адӕймаджы уырны, мӕ Къуыдаргомӕн кӕй уыдзӕн рӕсугъд ӕмӕ хъомысджын сомбон алыгъуызон хӕдзарадон архайды фӕрцы, фосдарды, туризмы, курортологийы хахх. Нӕ фӕсивӕдӕн кӕй фӕзындзӕн алыгъуызон куысты фадӕттӕ, уый тыххӕй ӕнӕмӕнг у республикӕйы хицауады раст националон экономикон политикӕ, хъӕууон территориты райрӕзты программӕ.